anjing kok. Lalu, bos, urene iso anti no. Enak wong tuku. Lu, jelas ora lolo aku. Ya, ya, oke, ya. Enggak manuk iki. Oh, ya, kita suarane kok juk-juk kurang fit apa? Iya. Oh, mantap suarane kok gitu. Oh, jangan ya. Aku kagak rame tak materi saya. Ya, gimana sih orang mana? Tunggu 5 menit wonge metu. Roni lagi meriang omongannya. Ini siapa? Roni Perfection. Oh. Saya malah kabar Mas Bro, saya udah nge-info Mas. Apa wae.